Omo haino kaisa family chwng man phaikha, bo borok kha Munda, borok bo chwng haino ST. Borokno chwng onek somoyo khub mokol, mane, tamne bwkha chikon bai khe borokno kuli rok phano. Kintu borok tabuk borok kuliya, borok khe Hindustani. Hindustano tongo, borok bo haino chini bubagrani amalono, bubagra songno borokno kintu tubu. Bubagra songno borokno samung rwo. Omo hai khe borokno chwng chini borokno je naimani hai, borokno bo chwng omo hai khe ma naio. Hingkhe tini borokno je oro tongthaini bagwi je bebosta khe rikha, obono chini bwkhao tongthogo. Tini bwswk kha gwnang wngwi tini oro phaiwi, oro tin kwbangma paiwi, siklarok aswk tongthothok khai oro nijini jotto bai, jottono to oro chanani, diboni chana borokno bebosta khaikha. Oro ek puisa nangyawino borokno to tin lebar rwlaikha. Omono chini society ono, obono chini dophao. Chwng jodi jotto kamini amchaini siklarok omo khe banchikha, mane bachai phailaikha hwnkhe, kha gwnangrok bachai phaikha hwnkhe, chini dophao omo hai khe nok kwrwi khebo tong manglak, tongnani kok ya. Sudu sorkarni uporo simi nirbhor khaiwi, sorkarno tangwi ma riphainai hinwi nok jodi buphang tolan tongkha hwnkhe, borok bahai khe banchi manai ba. Aboni bagwino mono hwno society, mono hwno somaj, mono hwno dopha. Mo Tiprasa dopha, chini bises khe chini bubagra bo maya gwnang. Taklaini mo thangnaini chongmarini pore chwng nukjakha. Aboni swkang bo chini bubagra kebo machaya, kebo atkok tongkha, kebo bideso phaimaliya. Bo chwngno jebabe chwngno lama je phunukmani, o lamao no chwng kino tabuk himlai tongkho. Tini ang MDC hisabe ya, tini ang MDC wngwi phano ya. Tini tamni chini ei Ranjit babu MDC wngya phano public bai touch, public ni apod bipod bebak no khobor naharwi bo jora boro thang ang khapumlai tonglaijao. Tini ang MDC hisabe ya, tini ang MDC wngwi phano ya. Tini tamni chini ei Ranjit babu MDC wngya phano public bai touch, public ni apod bipod bebak no khobor naharwi bo jora boro thang ang khapumlai tonglaijao. Aboni loge loge chwng teibo koina muchungo chini dophani siklarokno. Tabuk chwngno je ekta slow poison riwi nai, chwngno je ekta maron moron bedi ekta ruk ahai je drugs. Chini somajo drugs bai chwngno je dongso khai nai tongmani. Bwskangni tai 20 bosorni pore chini somaj tamungno bui to kusubui chai tongo chwngno, mo khe tai second dap ni kusubui tongtao. Chini jotto siklarokno drugs chariwi chini dophano, Tiprasa dophano paithakni lamao twlangna nai tongkha. Oboni bagwi bo chwng jottono kha thansa khlai chwng bachana nang tongtao. Jotto amchaiono drugs birodhi chwng songma tangnai. Bazaro jara ani guardian rok, ani ma phasongni soman rok ba ani soman rok, kam nogo khibiwi jara tas thwng tongnai rok, bongno bo jara jandi munda thwngwi koyek jona khe lab wngo, kintu tei pura somaj abo to Tiprasa bari kwbangma wngwi tongo. Aborokno bo jottono mokol kaisombwi bondo khaina nang tongo. Boni bagwi wngya khai chini imang, chwng je imang nugwi je bwskango phaimani abo imang lamao no kwmai thangnai. Boni bagwi tini hai o jorao oro Ojit bai Rajesh borok takhuknwi borokni kaisa lama kwtal nukha borok. O lama kwtalno chwng tini phunugwi phiyogwi rikha bongno. Borok samung tangna muchungjakmani tangrinai. Borok porina muchungmani chwng saka bongno chwng free. Obo hai khe chwng porinai, hoito taklai year hoito oro tongsitung. Khali no hoito khe chwng bongno twlangwi six o, jehetu khali six o wngnai. Chwng jekunu school o bongno twlangwi, free school o twlangwi chwng bongno borti khlai rinai. Ontoto aswk jora twi chwng kok ri mano. Omo hai teibo kwbangma tongo chwng. Ek songe jotono chwng chubai mangla. Je mansak chwng chubalainai. Mo kaisa society ni lam kwtal. O lam kwtalo jotono himnani bagwi ang jotono kok rw hambai. Kami amchai rogo khe guardian kwrwi, buma bupha kwrwi pori maya, tai thik mote ma chaya, wngthai hai cherai rokno khe bini hai khe chubana. Chwng abo twi rokno borok jodi chubachu sankha khai, kebo bini kaka bai tongo, jemon Subul chini bini kaka bai tongo, chwng bono sakha nwng ja nangmani phaidi, nongno chwng porinai borok sok bini kaka songbai no tongnai. Kami amchaini amtwi porina muchungnai chwngbai jodi jogajog khaikha hwnkhe, ontoto chwng bongno je mansak chwng chubanai. Sonaram eko village committee ni Bijoy Munda para o khoroksa chini eko buma bupha kwrwi belai kheno biyalo kwlaijak. Buma bupha kwrwi o borok phaisa mwsao phaisa mwsaya nok kwrwi o khoroknwi takhuk borok tonglaijao. Chwng omono khobor mankha chini takhuk Dijen. Debbarma, bo ano message, Disen ano khobor rohorkha. Rohormani pore ang nukha, belai khe khairokha. Aboni pore no yagulo no ang chini khoroksa maya gwnang, kha gwnang, dophani bagwi uansuknai chini takhuk wngkono Ronju contractor, bono ang saka, hwnkhe bo khairokjagwi, "Sir, ang bono bebosta khainai," hinwi saka. Hwnkhe abono twi no jugal riwi chwng tini oro phaikha. Chini takhuk Suman Debbarma engineer bo tongo. Hwnkhe bo bo tini chuba phaikha. Hwnkhe omtwi khe teibo chuba phainani kok tongmani. Hwnkhe chini Animesh Debbarma bo bo tini mairum kaisa bosta kaisa rikha. Hwnkhe tei kaisa Sanjit Debbarma bo bo mairum bosta kaisa rikha. Hwnkhe aboni bisingo sobse chwng tongthokma khe chini MDC borom gwnang Rabindra Debbarma tini o nok tangthini o khe ang bo nije bo oro tini uposthit wngmani bagwi belai kheno tongthokkha. Abo simiya oro kwbangma tini chini Tipra Mothani sikla rok, lekha pora kwrwng rok, kwbangma borok tini oro phai sokphaikha. Borok bo oro phaiwi o nok tang ma phaimani bagwi, oro share khaipai mamani bagwi borok bo jotono hamjak baikha. Ang kha khlaio, jekhene gorib tongo, mai mwsaya biyalo khlai tongo, bono rajnoitik bai chwng bibechona khlaiya, bono gorib chini manobota tongo, manobota dik theke bichar khaiwi no chwng borokno chubana nango. O dristibhongi no twiwi no chwng tini o Munda Para o phaiwi, Bijoy Munda Para o phaiwi, ei je buma bupha kwrwi borokno tini chwng oro chuba phaikha. Chwng tini borokno oro mairum bo rinai, tini bono ri chum bo rinai, dek karai, jotono bebak tini ni mamui songchajaknai mwkhwtwng twkhwtwng tini bebak no chwng tubui phaikha, twi kwlangnai, iko nok tanglai tonglaio chini sikla rok, chini Tipra Mothani hoite. Tai omo simiya, chwng bono porinani daitto bo chwng nanai hinwi sakha, jodi bwta bo chwngno rohorkhai, chwng bono pori rinai, free pori ri rinai. Hinkhe bono bo chwng samungo tang rinani bagwi chwng sakha, bo bo samung khainani muchung khai chwng bono bo samung ri rinai. Ang kha khlaio, thinango chini jara rang gwnang, puisa gwnang rok, chini takhuk Ronju hai jara maya gwnang, kha gwnang tongnai rok, borok bo teibo o amchaino karwi sara Tripura hasteni lukurokno chubanani bagwi ang borokno koijao, norok chubadi, biyalo khlai tongnai nokno salsa le borok parwk mankha khai chini o ha sakao borok banchi tongmanani.